Velkomin í loftlagsráð, en í þessu hlaðvarpi þá förum við yfir ýmis málefni og ráðleggingar þegar kemur að svona loftlagsvandanum. Og í þessum þætti ætlum við bara svona að reyna að einblína á hverja lausnirnar séu þegar kemur að tæknilegu hliðinni. En ég heiti Hugrún Elfarsdóttir og til okkur er kominn Ólafur Andri Ragnarsson, tölvunarfræðingur, aðjúnkt við Háskólann í Reykjavík, fyrirlesari og höfundur bókarinnar Fjórða innbyltingin. En hún fjallar svona þennan heillandi heim tækni og nýsköpunar. Vertu velkominn til okkar Ólafur. Já, takk. En mér langar svona að spjalla við í dag þessar tæknibreytingar sem hafa átt sér stað og kannski þær breytingar sem við eigum von á og hvort að tæknin geti aðstoð okkur eitthvað í baráttunni gegn loftlagsvánni. Ef við ekki bara vindu okkur í það? Það mitt. Frábært. Hérna, umræða fjórðu innbyltinguna, hún hefur farið sem eldur sinu undanfarin ár, en hvað fjórða innbyltingin og hvernig eða hvaða breytingar eru framundan? Sko, þegar menn tala fjórða innbyltinguna þá að benn bara aðgreina þetta tímabil sem við erum upplifað núna frá öðrum tímabilum því að það eru, hérna, náttúrulega iðnvæðingin byrjaði og við höfum ekkert verið að tala fjórðu innbyltinguna eða þriðju eða aðra innbyltinguna hinga til, sko, það bara ein allsherjar iðnvæðing. En iðnbyltingar eins og menn telja þá einkennast það af svona orkunni, störfunum, tækninni sem eru á bakvegar og síðan hérna, hvernig það þróast. En þetta í raun og verið bara ein allsherjar iðnvæðing sem frá bara, sem að byrjaði fyrir svona 200-300 árum síðan og núna erum við komin í það sem að menn kalla fjórðu, þetta var hugtak sem að alþjóða hagfræðiráði setti á hérna, bjó til og hérna, setti á dagskrá 2016 að ég maður rétt. Og þetta sem er einkenni þetta er í raun og verið að þetta er hugbúnaðabylting og það er það kannski jákvæða við svona ef maður horfir á hérna, út frá loftslagsmálum þá er hugbúnaðurinn, hann er svona þessi svona ósýnilegi kraftur sem að knýr þetta, þessa bylting og þetta er hugbúnaðabylting, þetta er líka bylting með róbótum, drónum og alls konum svona tækni og snjallsímanum sem að hefur gjörbreytt öllu líf okkar og á örgulegt að breyta miklu meira, þannig að þetta er svona það sem einkennir þessa byltingu og kannski má í loki nefna gervigreindina sem að er alveg rosalega jákvæðið mitt fyrir loftslagsbreytingarnar og allt það. Þannig að þetta er svona það sem að fjórða innbyltingin gengur út á og hún er að svona umbreyta þjóðfélögum eins og hínar fyrri og störfum líka á næstu árum. Einmitt. En hvaða svona kostur og gallar geta fyllt þessum breytingum og hefur framtíðarsýn þín eitthvað breyst frá því þú skrifaði bókina? Já, svona margt sem það eru uppgötvað en svona það eru náttúrulega fullt af kostum sem fylgja breytingum. Framfarir koma með tæknibreytingum. Tækniframfarir gefa af sér framfarir í þjóðfélögum, hagkerfum og svoleiðis. Þjóðir verða ríkari með því að innleiða tækni. Þannig að það eru kostir. En það er náttúrulega gallar vegna þess að ef við erum að koma með róbót inn í verksmiðju þá er einhver að missa vinnuna, það er kannski ekki alveg sýnt sig en það er svona hætt á að störf fara að tapast og önnur koma í staðinn og þá kemur það sem að er búið að vera alveg frá fyrstu innbyltingunni, það er þetta að tæknibreytingin hún úreldir ákveðin störf og býr síðan til fullt af nýjum störfum eins og til minns PC-tölvan hún útrýmdi held ég 2,3 miljónum starfa en bjó til 20 miljónur eitthvað svo leins. Mm-hmm. Þannig að það er breyting og þemað í gegnum það sem þegar ég var að skrifa bókina mína þá var þemað það að það sem er gott, það sem er vont fyrir lítinn hóp í stuttan tíma, það er gott fyrir heildina til langstíma og þannig að framfærinna leiða af sér meiri hagvöxt. Já. En þannig að það eru kostir og galla við þetta og það er breytingar sem við þurfum að venjast og hérna alla tæknibreytingar þar búa til svona tækninýjungar að búa til breytingar á háttum okkar og já. Oftast er það jákvætt þó að síðan á fullt að dæmum líka með eitthvað neikvætt. Einmitt. En telur þú að viðbrögð svona við til dæmis COVID núna hafi mögulega flýtt fyrir upptöku einhverja stafræn tækni kannski bæði hjá atvinnulífinu og bara fólki almennt kannski svona ítt okkur yfir þennan tækni þröskuld ef svo má segja með Zoom og öllum bakanum? Algjörlega, það er alveg augljóst eins og slumist með fjarvinnslu. Við náttúrulega lærðum allt einu að, hérna, að taka upp Zoom og Teams og allt þetta dót, þeir sem að gera það ekki. Til minns kollegar mín er upp í háskólanum í Reykjavík, þar voru fólk að
fara að taka upp vídeo í fyrsta skipti. Það breyttist lítið hjá mér, ég var með allt online kortið er, já, já. Ég þurfti bara hætta mæti í skólan þegar núna lokað, sko, en öðru lítið breyttist ekki neitt. Ég þurfti jú að flytja viðtalstíman yfir á Zoom. En þetta er eitt, annað sem að hefur breyst alveg rosalega, það er lyfjaþróun. Það er að búa til lyf á einu ári eða tveimur, það er svolítið framfara skref og liður í því hefur, þegar mann skoða þetta, það er náttúrulega upplýsingar, þeim er deilt og svo líka reglurnar eru svona flýtt einhvern veginn fyrir, þannig að það gert sveigjanlegra að hafa eftirlit með hlutunum, þannig að það er líka, og síðan er líka annað, eitt sem að ég mér datt í huga hvort að myndi ekki nú ekki hverfa, það er reiðufé. Það er virðist ekkert að fara neitt, en svona það eru sumir staðir í svona hinga og þangað heiminn sem að taka bara ekki við reiðufé og þú er bara að koma með símaðinn og nota símann og snertir aldrei neitt, sko. Þannig að það er fullt af hlutum sem við höfum verið að læra að gera í fyrsta skipti sem að við gerðum ekki á þeir. En það er líka eitt sem að ég hef alltaf að tala þegar menn segja að róbótarnir taka störfin og að verða mikið atvinnuleysi á sig. Nei, það verður ekkert atvinnuleysi vegna þess að þetta gerist það hægt. Að við höfum nógan tíma til að bregðast við. Ef að við skynjum það að þetta starf hérna er að verða úrelt, þá náttúrulega förum við og bara gerum eitthvað annað, förum að lærum eitthvað, þetta er náttúrulega dreift vandamál, þannig að hver hugsar sjálfan sig, sko. En síðan þegar þetta gerist hratt, þegar þú kannski ferð rosalega hratt í gegnum þetta, þannig að allt í einu eru kannski fyrirtæki að fara að sjálfvirkni væða á miklu hraðari skala en áður, þá getur verið að þegar fólk fer að mæta aftur á vinnumarkaðinn eftir að vera í heima í nokkra mánuði, þá er bara ekkert vinna því að bara robotavæða eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er svona það sem ég óttast, sko, og hérna, því að við höfum fengið óbóðslega mikla tækniframfarir á stuttum tíma. Forstjóri Microsoft, hann sagði að þetta væri svona stafræn umbreyting ferli, það væri svona á tömmu mánuðum það hefði fengið 2 ár af stafrænni umbreytingu á stuttum tíma. Þannig að tækniframfarirnar hafa orðið hraðari á sumum og hægar á öðrum. Einmitt. Þannig að það má nú eiginlega segja að tækniframfarir séu bara komnar til að vera og kannski bara breytt viðskiptaháttum svolítið til frambúðar. Já, það er svona skipta skoðanir það, hvort að þetta komi til með að vera, hvort að því að til dæmis þeir sem eru núna búin að vera Zoom í marga mánuði eða einhverja mánuði, þeim hlaka til að fara og hitta fólkið. Já. Við erum félagsverur, við viljum hittast og Zoom er bara ekkert flott forma til þess að halda til þess aðalfundi eða eitthvað svoleiðis eða stjórnafundi eða fundi yfir höfuð og nemendum finnst þetta hundleiðilegt að vera bara í Zoom upp í rúmi allan daginn, sko. Og þannig að punktin er samt sá, nú kunnum við þetta, nú vitum við hvernig þetta virkar, þannig að ef við þurfum að taka einhvern fund þá getur alveg tekið Zoom og afgreitt einn og kannski sleppt einn í flugferð til útlanda sem er hægt að afgreiða á hérna á kannski bara klukktíma Zoom-fundi. Einmitt. Og svo er þetta fólk einmitt að læra inn á þessa tækni hægt og rólega og maður sér einna heima, þú veist, fyrirtæki gerir einhvern veginn að sækja mikið fram, þú veist, eins og á netunni núna í COVID, bara í gegn netverslanir eða saman hvernig það er. Þannig að þetta kennir manni margt líka og eins og þú varst tala með peningan á þann. Mm-hmm. Veist, ég átti heima í Suðuríkjum Bandaríkjana í hérna nokkur ár, það eru allir ennþá með peninga. Já. Og það eru allir ennþá með hérna ávísanir og þú veist, en svo voru þeir einmitt að ringi mig stelpnar daginn og segja að nú er þetta svolítið breyst, sko, nú er þurft að taka út reiðufjöð og nota þá loksins þessar nýju lausnir sem við höfum nú verið að nota í þó nokkurn tíma, en þannig að þetta misja hvert samfélag eru komin. Akkurat. En finnst þér kannski þessar, sko, tæknilegu framfæri, er þetta nauðsynlegt fyrir fyrirtæki til að halda samkeppnishæf á markaði? Já, sum af þeim, sko. Við tökum til dæmis núna er, ef við setjum þetta í stórt samhengi, sko, þá er fyrsti áratugur þessar aldar er svona þessi stafræni áratugur, það sem allt var stafrænt, tónlistin og kvikmyndirnar og breytist allt í stafrænt. Mm-hmm. Síðan hefur síðasti áratugur sem er hérna nr. 2, hann hefur verið svona að grafa sig inn í fyrirtækin aðeins að gera þau meiri stafrænt og það heldur áfram og núna eru, maður sér mikið auglýst svona stafræn vegferð, stafræn umbreyting. Mm-hmm. Og fyrirtæki á Íslandi, þú eru bara ekkert komin mjög langt í þessu ferli, en þetta þýðir í raun og það að þú breytir öllum þínum
ferlum í fyrirtækinu þannig að þeir eru stafrænir. Þú hættir að taka við umsóknareyðublöðum sem dæmi og þú bara farir þetta á netið, kunninn afgreiðir sig sjálfur, það er sjálfsafgreiðsla þar, þetta kallar á hugbúnað, fólk hættir að taka síman, þú, að því er ekkert að hringja í fyrirtækið vegna þess að þú getur tjattað kannski eða þú getur bara fara á netið og afgreiðir sjálf og ef að þið vantar að gera breytingar á einhverju þá bara sækir á app og í appinu eru allar breytingar. Til dæmis þessi lágjaldaflugfélög út allan heim. Ef þú ert ekki með appi þá ertu ekki að vesla við þau. Það er ekki, minna ECD, það er ekki eins og símanúmer á heimasíðinu til að hengja í. Það er ekki hægt. Þannig að þessi stafræna umbreyting sem að byrjaði svona já, fyrir 5, kannski 10, 5 til 10 árum, eitthvað svo leins. Og þetta orðið hafi komið svona 2015 digital transformation hugtakið og við þurfum að hugsa þetta svolítið eins og hugbúnaðin, það er alltaf að vera stafrænt svo grefur hugbúnaðin sig inn í fyrirtækin allt verður af hugbúnað fyrirtæki þó að sé verslun eða framleiðslu fyrirtæki eða það verður breytast í hugbúnað fyrirtæki að einhver leiti mens að hugbúnaðin stýrir öll í fyrirtækin og þessi breyting, hún er byrjuð og fór á svolítið svona á svona flug með hérna, þessum faraldri og þetta er það sem að fyrirtæki verða að gera ef það ætla að vera samkeppnishæf vegna þess að samkeppnin gerir þetta og þú eru að gera þetta líka. Algjörlega, þetta er mjög áhvert. En svona aðeins í tengslum við loftlagsmálin, hvað er svo kallu græn tækni? Hvað er það? Þetta er dásamlegt orð, þetta er svo erfitt, sko, þú getur eiginlega sagt hvað sem er með þetta, sko, þetta er svo yfirhlaðið orðið. En skilgreiningin á grænum tækni, hún er svo að þegar þú tekur einhvern framleiðsluferil eða einhvern feril eða einhverja vöru eða aðferð og gerir hana á einhvern hátt umhverfisvænni. Það er að segja að hún losi minna, sói minna og svo framvegis. Þannig að hvað sem að fellur undir þetta, það er að vera með taka þessar skilgreiningar og bara ef þú breytir einhver í þínum hérna, nota tækni til að breyta þinni starfsemi þannig að starfsemin þín verður umhverfisvænni, minni losun, minni sóun, minni eitthvað svoleiðis. Þetta er grænt tækni. Hins vegar hefur mann þótt í umræðinni eiginlega allt vera bara grænt sett fyrir framan allt saman. Mjög gott fyrir pólitíku svona að geta skellt grænu fyrir framan og þá er þetta rosalega jákvætt. Síðan er líka til það sem heitir clean technology, clean tech og það er svona tækni sem er beinlínis fyrir loftlagsmálin. Hreinna vatn, minni mengun, taka úr koltrýsing úr andrúmsloftinu og það er bara sér svið og það eru gríðarlega mikla framfarir og peningar sem fara inn í það og það svið. Og það er náttúrulega rosalega mikilvægt bara í baráttunni gegn loftlagsvánni og öll þessi litlu skref sem líka að tala græna tækni kannski þú veist þegar að fyrirtæki eru að bæta sína ferla og gera það umhverfisvænni eða sjálfbærir á einhvern hátt og hérna alveg svo ég starfa hérna við að setja upp netverslun og þar sjáum við að mörg fyrirtæki er einhvern veginn að koma til móts við eftirspurn frá neytendanum að sjálfsögðu þar sem að þau eru að bæta sína framleiðslu ferla og nota þá þessa grænu tækni sko til dæmis þú veist í framleiðslu á fatnaði og nota minna vatn og reyna að vera með minna kolefnisfótspor auðvitað við allt bara sem við gerum í dag bæði einstaklingar og fyrirtæki og þannig leysa með loftlags hérna, vandamálinu verna þess að þegar litlu bara einstaklingarnir hann úti, taka litlu skrefin þá leggst það saman. Nákvæmlega. En ef þú skoða tækni bara sem er jákvæð fyrir loftlagsmálin þá er þetta flokka, þetta kannski í nokkra flokka, þú getur verið með flokk sem er eiginlega svona gagna öflun, þar að segja og þar kemur fjórða innbyltingin rosa sterkinn, þess að eitt í fjórða innbyltinginu er þetta Internet of Things og það sem hefur gerst undanförnum árum er það að örgjörvarnir, þeir eru alltaf verða hraðvirkar og hraðvirkar og öflur og öflur og síðan einhvern veginn stoppa þetta einhvern staðar á leiðinu og þeir eru ódýrar sem því það þeir geta verið hvar sem er. Þetta er svona ein afleiðing snjallsíma sko. Það er ódýri skynjarar út allt. Þetta því það við getum sett skynjara allstar, það kostar ekki neitt og þá getum við fengið fullt á upplýsingum. Síðan eru fleiri verkefni til dæmis eins og að skjóta upp gervihnöttum sem eru kannski svona svo mjólkuferna og þeir þúsundir sem eru hérna fyrir ofan jörðina að mæla hérna hvað kallar svifrik eða metanlosun og getur sé bara á þessum ferkilometra hérna hvað kemur mikið losun af þessum hérna þessum parti af heiminum. Þannig að þetta er einn hópur, síðan er annar hópur sem eru bara clean tech sem er bara að reyna að minka losun. Einmitt. Bara hvað getur við gert, hvernig getur við gert okkar starfsmenn þannig að hún losi minna, hvernig getur breytt
og það er fullt af tækniframförum þar. Já. Síðan er kannski þriðji hópurinn er svona að taka í burtu eins og Carbon Fix fyrirtækið og þessi tækni sem á bara að sækja, það er hægt að fá svona tré, artificial tré sem að bara soga koltvísýringin út úr andrúmsloftinu og binda nefni. Þetta er eitt heill hópur út af fyrir sig, bara ok, við erum búin að setja allt og mikið út, nú þurfum við bara að sækja það sko. Nákvæmlega. Og það er eitt. Svein er kannski þriðji hópur, eða fjórði hópurinn, það er tækni sem að gefur þér aðlögun, þar að segja í stað þess að leysa vandamáli, hvað getum við gert þess að búa við það? Og það er kategóri sería út af fyrir sig sko, til dæmis landsvæðið það sem eru flóð oft, hvað getum við gert þess að koma í vekk fyrir það að það veri tjón? Við ætlum ekki að leysa flóðið, það er einhver aðri sem er að leysa það, en við þurfum að koma í vekk fyrir það að skemmi og líka til dæmis skógareldar, hvernig, ok, það er að koma skógareldar, hvað getum við gert þess að við missum ekki húsin eða veginn eða eitthvað svona, það er svona fjórði flokkurinn bara adapt eða aðlaga sig að breytingum. Nákvæmlega, og það er alveg rosalega áhugavert að sjá bara hvað mikið íslenskum fyrirtækjum er að taka stór skref í þessum málum og mikið að nýsköpun og virðist vera þróun á hvernig tækni, svo þú tala Carbfix og Hellisheiðin, þetta eru þetta magna fyrirtæki að skoða og hvað þeir eru að gera. En nú heyrir maður oft tala svona afefnisvæðingu þegar rættur fjórðu innbyltinguna. En hvað er afefnisvæðing og hvernig tengist hún loftlagsmálum? Sko, þetta er áhugavert, þetta er eiginlega svona, þegar ég var að vinna í bókinu minni, þá var þetta eiginlega það sem að ég var svona undir lokin að uppgöta, en það var bara seint af því að maður veist að það var deadline, sko. Og menn hafa verið að gera rannsóknir á því og finna það út að það er svona, við erum heim þegar yðn, það er eins og lönd, þau fari gegnum ákveður svona þroskaferli þegar þau innvæðast, frá því að vera kannski versmið, þá er framleiðsla, það er mengun og svo kemur næsta land sem fer í gegnum sama feril og svo en þegar þau eru orðin það rík, þá fara þau að setja lög, banna menga, banna kasta drasl í árnar og síðan halda þær áfram og síðan breytist hagkerfi úr því að vera framleiðsla hagkerfi það að vera þjónustu hagkerfi. Menn að skoðar þetta á línuriti þá eru lönd á Vesturlönd þau eru rosalega mikið þjónustu hagkerfi er miklu betri fyrir umhverfið og þannig að það virðist vera að iðnvæðing þjóða fari eftir þessu ferli, en það sem að er eiginlega mesta svona óvænt tíðindi þegar menn fór að skoða þetta er það að það virðist vera einhvern tímann í kringum 1970 og síðan aldamótin svona einhvern stóraðan á tíðanbylinu þá byrjum við að hætta að nota jafn mikið af efnum eins og til þess bara stál á alls konar svona efni sem að þjóðfélög eins og það er mjög góða tölur frá Bandaríkjunum það sem að það er svona 1970 þá byrja að því að orkunotkun og verg landsframleiðsla helst í hendur svona fer svona veldisvextur upp frá 1900 og svona upp og svo 1970 þá fer orkunotkunin að minka eins en landsframleiðslan heldur samt áfram beint upp. Já. Og orkan fer svona að vera minni og það er bara því að menn er að gera hlutina betur síðan fer orkan niður. Já. Og það er stóra ráðgátan eitthvað sem að menn svona, já, býtu, hvernig má þetta vera? En það virðist vera að þegar við erum komin á það stað, þjóðir, þegar það er orðan það ríkar og orðan það komið það mikla tækni, þá verðum við að nýta hana miklu betur. Já. En síðan er eitt sem er skemmtilegt með af efnisvæðinguna. Já. Við erum stór hluti af efnisvæðingunni vegna þess að í dag þá erum við með snjallsíma. Já, já. Og inn í snjallsímanum eru fullt af hlutum sem eru hornir úr okkar lífi. Bara fysiski hlutir, eins og til þess vekjaraklukka. Einmitt. Þú getur alveg verið með vekjaraklukku, það er að kaupa þær, en flestir eru með landakort, flestir eru bara með í símanu sínu, vasaljós, það bara, síminn bara fínt vasaljós, þannig að við erum meila, ég held að Katóstofnin, hún hafi skilgreint 39 svona tæki sem eru bara farin. Já, einmitt, ég sé og það. Og það þýði það að þetta drast sem við erum að kaupa, bara vídeogræjur og geislaspilarar og svona dót, þetta er bara horfið og það er enginn að framleiða þetta lengur þannig að það lítur að vera allt jákvætt þannig að þegar allt breytist í hugbúnað stafrænar skrár. Já. Þá náttúrulega erum við að það lítur að vera jákvætt fyrir loftslagsmálin. Einmitt, já, þetta er mjög áhugavert. En nútíma og bara framtíðar samfélag það virðist reyða sig á rafmagn og tækni samskipti að sjálfsögðu. En hver kann að vera hlutverk Íslands við að mæta þessum nýju kröfum sem við höfum séð á síðustu árum?
ég held að það sé bara svipa og hjá öðrum, við erum náttúrulega með græna orku mjög mikið og, mm-hmm. og hérna, ég held að það sé bara það sem allir er að gera, við erum bara á sama stað, við erum lengur á sérstöður í þessu en ég held að við erum bara að fylgja sömu leiðum og aðrir bara í þessu, nota hugbúnað og svo framvegis að við erum eins og að með rosalega mikið grænni orku, bæði jarðvarma og síðan hérna hídrófið. Algjörlega. Það má samt ekki gleyma því að vatnsaflsvirkjarnar þar eru ekki góðar fyrir umhverfið út af lónunum sem þær þurfa mm-hmm. sko. En það er hins vegar í dag ódýrasta leiðin til að geyma orku. Já. Vegna þess að það er ódýrasta leiðin til að geyma orku. Varðandi nýju orkugjafana eins og menn hafa verið að taka mjög marga þjóðir sem eru reyndar hafa meira af til með sól en við, eru að taka sólarpanela. Ég var alltaf spá því að þetta er því svona miklu meira myndi dreifast inn í borginnar í staðan sem vera með rosalega stórt sólarorkuver eða vindorkuver út í móa heldur að myndi þetta vera minna og fara inn í borginnar en maður á eftir að sjá það. Já, en gallin við þessa tækni, hún er það eins og til með þessa ljósaperur hérna rafmagni sem að knýir þær áfram, það var framleitt fyrir einhverjum sekúndum síðan, einhverstaðar hérna nágræna og það er komið hingað núna og þetta er rauntíma vandamál, það er að segja orkan hún er notuð í rauntíma og mm-hmm. kannski framleiðu og mikið þá þurfum við að stoppa framleiðslu, kannski þá lítið þá þurfum við að bæta í og vandi með endurnýtilega orkugjöfuna, það er örugglega hægt að setja vindmýlir á Íslandi því að blæs nú víða hérna nokkuð mm-hmm. fræslega þó að vindmýlir séu hafi sína galla líka sko, en þá er gallin sá, sko, einn galli er náttúrulega að það þarf að geyma orkuna og það er ekkit auðveld, batterítæknin, hún er bara, það er eitthvað allt annað, sko. Einmitt. En hvað getur komið í veg fyrir að svona ákveðna breytingar eigi sér stað, þú veist, er fólk almennt rætt við breytingar, er þetta lög eða kostnaðir? Alltaf þessu, þessuna hef ég alltaf sagt, sko, að breytingar þegar að geyma nýja tækni tekur tíma, þannig að fólk er almennt ekkert opaslega spennt fyrir breytingum. Nei, ef að vinnan þín er að fara að breytast, þú veist ekki, það er bara óvissa. Ja, róbótar taki yfir. Já, þeir fara að reynda að vinna með fólki. Þannig já, við erum ekki hugsa um að þú, nýji vinnifélaginn, hann er róbóti, en það er ekki kannski að þú ert bara farin heim, sko. Nei. Einhver þarf að stjórna þessu, það er gott. Þessu græju, sko. Já, já. Ja, það bendir allt til þess. En það sem er líka annað, segjum sem svo að versmiða sem er í Asíu með 100 manns, mm-hmm. það er hægt að flytja hana til hérna Bandaríkjana að Vesturlanda eða sérst Evrópu og vera með 10 manns og robota. Já. Þannig að kannski fara fleiri versmiður að reisast sem að framleiða einhver hluti. Já. Þannig að, en síðan er það náttúrulega kostnaður, já, það er, hagfræðin þarf að ganga upp. Það er aldrei, tækniþróun hún miðast alltaf, hún þarf að ganga upp. Það er enginn að fara innlega að tækni, hún er alltof dýr. Einmitt. Hún er að hagkvæm. Þegar hún er að hagkvæm, stundum er þannig að hún er of dýr til að byrja með. Og svo bara býður við eftir því sem að hún verður betri og betri og betri. Þess að tæknir þegar hún gerist hægt og rólega með hérna, því að fólk er að fikta. En varandi lögin þá er það frekar þannig að þau eiginlega hindri framfarir. Já. Frekar heldur hún að ítta undir þar, þess að það er til dæmis fullt af, hérna, bara svo ég nefna, starfsgreina sem eru lögvendar. Þannig að það er loka af, svo kemur einhver nýt tækni, þá reyna þær að koma í vekk fyrir hana. Einmitt. Vegna þess að það vilja halda sinni stöðu. Alls konar sérhagsmunir gamalla tækni, þeir láta setja lög fyrir sig til að venda sína greinar. Sko. Þannig að það er eiginlega, og kannski er nauðsynlegt að gera það til að vera ekki að breyta of hratt. Sko. En kannski þarf að nota lögin á skynsamlega máta, en þau geta líka að virka sem hindrun heldur en bara, þú veist, framtíð. Svo virðist líka vera margar hindranir bara og hérna, mikið regluverk bara hjá stjórnvöldum þegar kemur að því að vilja gera breytingar og innlega nýja tækni og svo frammeðis og kannski breyta, þú veist, hvernig var gert áður. Einmitt. Að þá oft virðist svolítið erfitt að koma þeim breytingum af stað en vonandi fyrir að taka boltanast með það. Einmitt. En hvert er svona hlutverk atvinnulífsins þegar kemur á loftslagsvandanum og geta fyrirtæki hagnast á því að innlega græna tækni? Eða er það bara allt og dýrt? Nei, það verður að vera eitthvað sem er raunhaft. Sko, því að fyrirtæki er eitthvað fjárfesti einhverju hérna, tækni sem er bara of dýr. Það verður að vera, það er ekki þetta velta alveg kostnaði einhvern veginn, en auðvitað er að atvinnulífi sem að þarf að hérna, leiða svona þessa hluti og síðan er líka annað að það er mikið rætt samfélagslega ábyrgð, það er hreinlega bara ef þú getur hérna, gert hlutina betur
þá er það gott fyrir fyrirtæki að því leiti að fólk horfir á þetta og segir býtur þetta fyrirtæki er að hugsa umhverfið, ég ætla að vesla við þá eða þetta eru sóðar, ég ætla ekki að koma nálægt þeim sko. Þannig að það er hvatinn fyrir atvinnulífið, umræðan í þjóðfélaganum það er hvati og svo líka það að geta sagt til því ég er að hugsa þessa hennar hluti, keyptu vöruna mína, hún gerð svona og þetta sóknarfæri fyrir fyrirtækina að gera, en það líka með því að innlega stafræna tæknin í fyrirtæki inn í framleiðsluferla og nota til þess róbóta og annars líkt sem að við séð til þess sérstaklega sjávarútveginum, þeir eru rosalega mikið af róbótum, eða komnir svona róbótavæðing þar sennilega lengst af held ég að þá er þetta að hérna, gera hlutina miklu skilvirkara minni biðtími, minni lagartími og allt þetta er jákvætt já. Í stóru myndinni sko. Var sé að Walmart notar þetta svolítið til að stýra mitt gólfinu, þannig að það er mjög áhugavert og bara eins og með gervigreindina þetta komin, þannig eru komin einhverja greind hérna, annað en sko hérna, hjá mönnunum, þú veist, þótt að dýrin séu þetta með líka, en hérna er áhugavert að sjá, þú veist, það komið bara ennþá lengra sko, gervigreindin Gerugrindin, já. Leist af mögulega kannski ýmisverkefni sem að við höfum verið að reyna að leysa hinga til en hérna svo líka sko, en hvernig geta stjórnvöld veist, innleitt hvata sem að íta undir nýsköpun og einhvern þróunar þessara tækni því eins og vorum að tala um kannski mörg fyrirtæki sem að veit, skiptir all lítið máli og þau vilja taka skref í átta þú veist þessu sín samfélagslega ábyrgð og þú veist, þá sem eins og vorum að tala um áðan, það er náttúrulega líka mikilvægt fyrir þau upp á að fá starfsfólk til sín. Þú veist, ég meina, ungt fólk í dag eru auðvitað að horfa til þess fyrirtækja sem er að sækja vinnu hjá og sjá hvað það er að gera í þessum málum. En hérna, þannig að fyrirtæki geta einhvern veginn staði í þessum breytingum, þú veist, hvernig geta, já, stjórnvöld innleitt hvata og einhvern veginn sem ít undir nýsköpun og þróun og svo tækni og þá kannski leið aðstoða atvinnulífið við að gera mikilvægar en oft auðvitað kostnaðarsamar breytingar. Það er náttúrulega ýmsanlega, sko, ef þú ætlar að leysa loftslagsmandan þá er lykilorðið í nýsköpun. Já. Nýsköpun, það er leiðin til að leysa loftslagsmandan og það vita það allir, gera síðan fátæku þjóðirnar ríkari og þá er það hægt að minnka það svo dýrt að vera hérna fátækur, þá þú sóar, meina, þú hugsar aðra hluti í forganginum heldur en það sem við erum að hugsa hér. Algjörlega. En allavega það sem að ríki geta gert til dæmis Ísland, Ísland er með mjög öflugan tækniþróunarsjóð til þess að ítundi nýsköpun mjög öflugan og myndarlegan tækniþróunarsjóð okay. Og það er náttúrulega einlegin að bara þú sækir í einhvern sjóð og þú farið styrk til þess að þróa þína vöru og varan er einhver nýsköpun sem að er jákvæð fyrir meina mjög mikið af þessum hérna, styrkjum eru einmitt eitthvað sem er jákvæð fyrir umhverfið gallin við tækniþróunarsjóða er það að hann verður kannski svona svolítil ritgerðar samkeppni sko. Það er að segja að þú ert að vera góður í að sækja og útskýra þína vöru það sem að sjóðurinn gerir það að hann er með rosalega mikið sérfræðingum sem að er að dæma umsóknir en hann er samt miðstýrður það er að segja að það eru fáir sem að dæma marga þannig að sjóðir eru mjög góðir og tækniþróunarsjóða er mjög myndalur. Þar sem vantan eins og eru skattakvatarnir þar að segja sem við dreifið af vinslan þannig að þegar mér er búið að fjárfesta í hérna einhver fyrirtæki þá get ég dæmt það sjálfur, þetta eru mínipeningar og er ég tilbúin að gera þetta þannig að þá ertu búin að dreifa út allt þjóðfélagið ákvörðunartökunum hvað er það sem er gott fyrir því að það skattakvatar eða þegar með háa skatta þá eru skattakvatar eitthvað sem er hægt að stýra til að fara að þróun áhrum og til dæmis var það nefnt að vera með græna svona tækni kvata einmitt hins vegar þá var innleitt hérna svona skatta þar sé endurgreiðslur eða skatta endurgreiðsla skatti vegna hlutabréfa kaupa í tæknifyrirtækjum einmitt og sem var tækniþróunarsjóður hérna úrskurðað sé tæknifyrirtæki semst nýsköpunarfyrirtæki já og það er mjög gott fyrsta útgáfa var svona svolítið mikið af svona takmörkunum á þessu en síðan hefur það verið lagað og ég hugsa að það er ekkit villust að hækka þessa kvata og reyna að beina þeim inn í eitthvað annað. Síðan er líka þriðja sem að stjórnvöld geta gert til að ítöndir nýsköpun í hérna jákvæðum loftslagsmálum. Já. Það er að banna hluti.
og það er nú eitthvað sem ég mæl ekki með en það er það sem að hægt er að gera það er að banna þetta hérna, þetta er mengandi dót Svo skemmt að vera skip með svartolíu Já, einmitt, það er að gera eitthvað svona segja bara, heyrðu, þetta er þegar fáið 10 ár bara að burt með þetta Já, og þá frekar kannski hvita einmitt. Fyrirtæki til að setja upp Já. Þú veist þannig að fyrirtæki getur komið inn og hlaðið einmitt. Einmitt, þannig að það er að segja heyrðu, þetta er bara farið, þetta er bara úrelt við skulum bara bara til þess að hérna hvita til þess að menn noti aðra leiðir Já. Þá fara fyrirtækin að hérna, þróa nýsköpun þau fara að búa til að því að kreativiti það er hann úti það er út allan bæ einmitt. Og ef gefur þessu fólki kvata til þess að hugsa upp nýja lausnir það er langbesta liði til þess að koma með þetta algjörlega síðan kannski má nefna líka eitt sem mjög lítið notað það að vera með samkeppni já þú fær 10 milljónir að þú kemur bestu lausnin í þessu hér eða 100 milljónir eða eitthvað einmitt og svo sem að vinnur hann fær fyrsta vinning þetta var einu sinni mjög mikið notað og hérna í Bandaríkjunum þar sé að það var alltaf svona samkeppni þetta er notað mikið þar einmitt algjörlega meiri sig í skólanum þar já já og það var til dæmis sjálfkerandi bílar þeir byrjuðu þannig að það var bara velun 10 milljón dollara og keyrir þessa hérna leið sjálfkerandi og hérna einmitt. fyrsta skiptið þegar það var 2008 held ég nýju þá komst hann ekki hálfa leið árinu seinna þá klánaði það þannig að framþróunin það komið svo mikil kvati til að leysa flókin vandamál einmitt og þessi hægarinu kvatar eru þetta mjög mikilvægir eins og bara núna með við sjáum það með ramast hlaupahjólin og bílana og þú veist það virkar þannig að það eru þetta mjög áhugavert að sjá hvað verður á næsta árum og vonandi sem fyrst að eru komin í fleiri kvatar þann inn bara alveg eins og þegar kvatandi kom með að þú fær pening fyrir að skilin flöskunni innum þá var komin kvati til að flokka flöskun þannig að maður væri alveg til að sjá fleiri svona kvata þegar kemur að loftlagsmálum og úrgangsmálum og fleira en þá þarf líka að vera skynsamlegt sko, því að hérna, ef að þú flokkar og svo tekur hérna, svo er ruslið tekið og hendi í eina holu og eru það sko, þá er trúverilegin farin sko, einmitt, það er að vera eitthvað rök á bakvið þannig að þú sjáir til dæmis hvað gerist í þessu hvernig er þetta skil einhverjum árangri einmitt. Fer þetta á réttu staði er þetta raunverulegt og við vonum að það sé að fara verða bætingar á því sýði það er mikið flott að gerast inn að heima í nýsköpunum til þess að kemur að úrgangsmálunum, sortmálunum að það sem að við getum fara að endurvinna plast hér heima en einhvern veginn hvatanir virðist ekki verið til staðar þegar fyrirtæki fá meira borga fyrir að senda bara slútt úr landi þannig að þetta er svona sem endar í einhverjum skurði eða í ánum hjá löndum sem eru mjög fátæk af því að þau taka við En já, eitt svona lokum, er kannski einhver hérna dæmi úr atvinnulífinu eða fyrirtæki sem að er að standa sig vel þegar kemur að innlega að græna tækni, er svona eitthvað sem að þú gæti nefnt sem væri á að verða heyrum? Já, sko, þú nefndir nú þannig að hjólin sem eru hérna eins og hráfið út allan bæ, einmitt, sko, það er eitt svona dæmi hérna, Ramaslaupahjólin Ramaslaupahjólin og allt tengt þeim, sko, en það er líkilega bak við það er einmitt snjallsími, sko, þú skráir ekki snjallsíman, þetta er svo handtakt, sko, ef þetta væri ef þú þurftir að fara á einhvern stað og fylla út form, skilur það var enginn að nota þetta, sko, það þarf að vera hérna hagkvæmt. Síðan mætti kannski líka nefna jarðhitagarðin hann upp á Helliseiði sem er mjög flott nýsköpun sem þar er að hérna fá fyrirtæki til þess að vera þáttakendur í því. Það er, ég þekki nú ekki mikið til þess en maður, núna það sem að lesa í fréttunum þá er það afskaplega gott dæmi svona það sem er að gerast. Já, mjög áhugavert og mögulega einhver tækni sem að við getum líka hérna deilt með öðrum þjóðum. Já, algjörlega. En já, tækifærin virðast vera mikil svona fyrir íslenskt atvinnulíf og við getum greinlega verið fyrirmynd annarra þjóða við búum með þetta yfir á hvernig sérþækingu hér heima og bara lífsgæði en þegar kemur að loftlagsmálum en það ná góðum árangri heyri ég kannski í nýtingu endurnýjanlegra svona orkugjafa samhliða góðum hagvexti og auknum lífsgæðum en ég segi bara takk kærlega fyrir að koma að spjalla við okkur Ólafur og deila með okkur fróðlegum og gagnlegum upplýsingum það er klárlega margt spennandi að gerast í tæknimálum og tæknin heyrist mér getur aðstoð okkur í baráttunni gegn loftlagsvánni segjum þetta bara gott í dag takk fyrir að hlusta takk